Къуекъо Налбый. Адыгэ усакӏу, тхакӏу, драматург, зэлъашӏэрэ общественнэ ӏофышӏ. Искусствэхэмкӏэ Адыгэ Республикэм изаслуженнэ ӏофышӏ. Гугъэм имэзах зыфиӏорэ апэрэ адыгэ фильмэу Адыгеим щытырахыгъэм исценарий ытхыгъэр Къуекъо Налбый. А сикӏал, укъэкӏожьыгъа? Налбый зэ удэгущыӏагъэу щытмэ, етӏани гущыӏэгъу пшӏы пшӏоигъоу узлъызыщэрэ цӏыф. Унахьыкӏэшъ е сэ тхьэмэтэ ӏэнатӏэр сӏыгъышъ, сыкъыопэгэкӏын, ыпшъэ сыуцун ыӏощтыгъэп. Цӏыфхэр шӏу ылъэгъущтыгъ. Адыгэ лъэпкъэу къызхэкӏыгъэм ыпсэ хэлъыгъ, ыгу иӏэу псэугъэ. Тилъэпкъы насыпышхо иӏэу сэлъытэ, джащ фэдэ усакӏо, тхакӏо, философ зэрэтиӏагъэр, зэрэтиӏэр. Сыда пӏомэ адыгабзэкӏэ гущаӏэу, адыгэгу иӏэу дунаим цӏыф зы нэбгыр нэмыӏэми тетмэ, Къуекъо Налбый зэхишӏэу щыӏ тӏоу. Налбый дэгъоу сэ бгъу зэфэшъхьафхэмкӏэ тшӏагъэ. Бгъу зэфэшъхьаф зыфасӏорэр Кӏурэщынэ Фатимэрэ сэрырэ пычыгъо зэфэшъхьафхэу зэхэтэу пьесэ тхыгъэу тыкъекӏокӏызэ къэдгъэлъагъощтыгъ, Налбый тыкъырищэкӏызэ. Къыкӏэлъэӏухи, Мамыекъо Кимэ илъэӏукӏи Теуцожь районымкӏэ щедгъажьи, етӏанэ нэфэшъхьаф районхэм Ар зашӏэм, ахэри къыкӏэлъэӏухи, къетщэкӏыгъ мазэм къехъурэ. Амдэхъан, уилӏ дунаим зехыжьым ара? Зи кӏожьыгъэп. Лӏы огугъа сэӏо. Пшъэшъэ ныбжьыкӏэу ошӏа анэхэр цӏыухэу апхэкӏхэр агъэджэгоу урамым тетэ зэрэбэр. Ахэмэ къаблэӏэбэкӏын хэты о уищэщт. Ари шъыпкъэ. Сыд гущи сидэкӏокӏагъ сэ. Сыгу къызыкӏыжьыкӏэ, еу-уей, ар зэрэхъугъэ ошӏа? Шыу хэдзахьэ саӏофтагъэу сыкӏозэ, ежь тхьамыкӏэм трактор ыгъэуцужьыгъэу къэкӏожьызэ, сыкъызелъэгъум, мы чылэм егъашӏэм сыдимылъэгъуам фэдэу, къэуцуи, къысэплъ-къысэплъи, къыздэкӏу, Нэбал, зеӏом, ыужы сихьи сыдэкӏуагъ. Джащыгъум ицӏыф шӏыкӏэ, исэмэркъэу армырми тшатэщтыгъ, Тыӏукӏэщтыгъ телевизорымкӏи къыгъэлъагъоу, къыжъудэгущыӏэхэ зыхъукӏэ журналистхэм исэмэркъэуи, игупшысэ кууи зэхатшӏэщтыгъ, ау мыдрэр зи къемыплъэу тэр-тэр закӏэу сэмэркъэу гъэшӏэгъон дэдэхэр къыӏощтыгъ. Къэдгъэлъагъорэм тхъагъоу хэтхъуатэрэм имызакъоу ежьыр зэрэтигъусэр щысэтехыпӏэу тиӏагъ. Илӏыгъэ, иадыгагъэ. Къуекъо Налбый минрэ шъибгъурэ щэкӏырэ ирэ илъэсым шышъхьэӏум итӏокӏым къэхъугъ. Мы мэзэ дэдэм ыныбжь илъэс тӏокӏищырэ бгъурэ хъугъэ къодыеу идунай ыхъожьыгъ. Налбый ишӏэжь мафэ фэгъэхьыгъэ зэхахьэ республикэ гъэзетэу Адыгэ макъэм зэхищэгъагъ. Республикэ хасэр зычӏэт унэм къырагъэблэгъагъэх Къуекъо Налбый ӏоф дэзышӏагъэхэр, иныбджэгъухэр, кӏэлэеджакӏохэр, иӏахьыл гупсэхэр. Зэкӏэ Налбый зикӏасэхэр. Шъуичылэ псаоу дэсыр садэжь къыгъакӏу. Сымаджэмэ тезыщэу бгъэхъужьынхэу плъэкӏырэп. Псаухэм нахь яӏэзэгъоу сыд япшӏэми мэхъу. Ары нэмыӏэми узэрэӏазэрэр. Адэ сыдэущтэу бгъэхъужьынэу ар? Мыщ къакӏорэр зэкӏэ дгъэхъужьыщтыгъэмэ, зы илъэскӏэ ащыгъум зэрэхэгъэгоу псау тахъужьыни. Налбый нахьыкӏэми нахьыжъым лъытэныгъэ зэрэфишӏыщтым фэдэу афишӏыщтыгъэ, яшӏошӏхэм, ягупшысакӏэхэм уасэ зыфэпшӏын горэхэр къахигъэщыгъэх. Куоу пьесэ ытхыгъ. Тӏо шӏошӏми сыхьатэ ныкъо фызэтхэлъэу Налбый сӏуагъэм а мощэу драматургием фэгъэхьыгъэу мощ хъурэп, мощэу хэкӏуадэх геройхэр, мощ мощ ӏуи замечание пшӏыкӏуз Ащыгъум сыӏазэба сэ режиссер ныбжьыкӏэ Блыуня Къуекъо Налбый. Тхыгъэм сыхэӏэзахьыщта, зэри къыфэщта? Налбый зы охътэ заулэ горэ адыгэ телевидением ӏутыгъ. Сэри сызэрэредакторыр, сызэрэжурналистыр тшӏошӏы хъужьыгъэу планеркэм тычӏэс. Ти адыгэ литературэм фэгъэхьыгъэу къэтын горэ къыдэкӏыгъэти, джащ Налбый ыгу римыхьэу зыгорэ къыӏуагъ. Мыры, мыры, мыр мощтэу щытын фаеп, мыр мощтэу щытын фаеп ыӏуи, къышӏошӏырэ къыӏуагъ. Сэри тшӏошӏы хъужьыгъэу зыгорэу сызэрэщытыр къыӏуагъэр зэрэдесымыгъаштэрэр къэсӏуагъ. Ятӏонэрэ мафэм коридор кӏахьым, джа ятӏонэрэ этажым сыкъыдэкӏоягъ сырикӏонэу. Налбый щыт. А Тхьэ къысауи. Сэ шъхьэ сэкӏо. Сыкъысиӏотэ сэӏо. Ти сӏо мощтэу щыт, мощтэу щыти, сыкъыблэкӏи, ит сэлами щыти, сэлам зыщесхытым, Тэмар ошӏа тыгъуасэ къэпӏуагъэм сегупшысэжьыгъ ыӏуагъ. Ошӏа къэпӏуагъэм шъыпкъэ хэлъ ыӏуагъ. Къуекъо Налбый сыд фэдэми икъэлэмыпэ къычӏэкӏыгъэмэ зэкӏэмэ гупшысакӏэ куу ахэлъэу, еджэрэхэри куоу ригъэгупшысэхэу тхэщтыгъэ. Ар хьакӏэщым къекӏолӏагъэхэм зэкӏэм къыхагъэщыгъ. Зэрэщыгъуазэхэм фэдэу куоу гупшысэщтыгъ. Тхэкӏуабэмэ агу къэмыкӏырэ ыгу къэкӏэу, усэкӏуабэм агу къэмыкӏырэ ыгу къэкӏэу джа фэдэу екӏолӏакӏэ гъэшӏэгъон къыгъотыщтыгъ. Ар сэри сшӏогъэшӏэгъоныгъ. Аны аужырэ илъэсхэм тхьамаф, тхьамэфитӏум зэкӏэ сфакӏомэ, иӏофшӏапӏэ дэхэкӏае тызэрэгущыӏэу бэми ягугъу тшӏыщтыгъ. Ау анахь апэ дэдэу Къуекъо Налбый ӏэкӏэкӏыгъэу сэ сызыумэхъыгъэр Абдзахэмэ ян зыфиӏорэр ары. Зэкӏэ Марет дэгъоу къыгъэлъэгъуагъ. Сэри кӏо сигуап ӏоф дэкӏыгъагъ. Сигуап итӏуани телевидениеми мэхьан фишӏэу а ӏофшӏагъэр бэрэ къагъэлъагъо. Бэрэ къагъэлъагъо ащ ыужи ай фэдэу джащтэу угу къыгъэсысэу зы тхакӏуи тхыгъэге кӏо сэ зэкӏэми санахь ӏуш сӏорэп, арау седжагъэп ии зы цӏыфи ыужи къэкӏыгъэп. Къуекъо Налбый фэгъэхьыгъэ зэхахьэм къекӏолӏагъэхэм зэкӏэм бэ агу къэкӏыжьыгъэр. Адыгэ лъэпкъым итарихъ фэгъэхьыгъэу ытхыгъэхэм къащегъэжьагъэу непэрэ щыӏакӏэм еплъыкӏэу фыриӏагъэм нэсыжьэу. Сэмэркъэур ыгъэфедэзэрэ мыхъунэу къытхафэхэрэр къизыӏотыкӏырэ ӏофшӏэгъабэ Налбый иӏэх. Губжырэ гукъаорэ хэмылъэу тынаӏэ зытетын, тызфэсакъын фае гумэкӏхэм гъэшӏэгъонэу тынаӏэ атырытригъадзэщтыгъэ. Ахэр исыд фэдэ ӏофшӏагъэхэми ахэтэлъагъох, тхыгъэу тхылъхэм адэтхэми, актерхэм къашӏырэ къэгъэлъэгъонхэми. Непэ къытхэтыжьэп шъхьам, тыгумэ арилъ, тщыгъупшэни тлъэкӏытэп, ытхыгъэхэмэ, ышӏагъэхэмэ, непэ къэпштагъэми ар классикэу щыт, бгъэфедэнэу щыт, Тхьам къыздэкӏуам гонахь фегъэгъу, псаоу щыӏэхэмкӏэ Итворчествэ тегущыӏэ къэс, ар къэс тэ къытхэт. Къуекъо Налбый итворчествэ укъытегущыӏэныр псынкӏэп. Ащтэу уасэ фэпшӏыныри псынкӏэп, сыда пӏомэ ащ итворчествэ кӏуачӏэу иӏэр хэмызэу, ифэшъуашэу, ежьым елъытыгъэу, къылэжьыгъэу фэгущыӏэн зыхъукӏэ, гущыӏэу къэбгъотыщтыр нахь макӏ, къэгъотыгъуае. Сэ Къуекъо Налбый сэ сшъхьакӏэ сытхэнэу зесэгъажьэм, Апэ дэдэ сызэолӏагъэхэм ащыщ. Къыспэгъокӏыгъ ыкӏи игущыӏэ дахи къызнэсыгъ. Сэгушӏо ыкӏи афэдэу гущыӏэгъуи сыфэхъугъэу, сшӏэщтыгъэу, къыздэгущыӏагъэу, ситхыгъэхэм уасэ къафишӏыгъэу, лъыпыздзэжьынэу, сытригъэгушӏухьанэу а цӏыфыр сапэ къызэрифэгъагъэр. Машалахь зэкӏэ ышӏэщтыгъэ, зэхихыщтыгъэ, ежь шъыпкъэныгъэ дэдэ афыриӏэу зэкӏэмэ афыщытыгъэти, ар къыхэщыпэщтыгъэ. Джы ащ ыуж сэкӏо сыд тэ тфэлъэкӏыщтэу унагъомкӏэ джа тхылъ къыдэкӏынхэр ары, уахэлэжьэныр, зыгорэ лъыбгъэкӏотэныр ары, ау цӏыфхэмкӏэ лъэшэу разэх сабыйхэр, ежь хабзэ зыӏыгъхэри машалахь бэ дэдэу къыддеӏагъ, Тхьакӏущынэ Аслъанэ къыщегъэжьагъэу джы Мурат, Къумпӏыл Мурат нэсыжьэу, машалахьэу зи къэтэджыгъэу щыӏэр гъэсысыгъэ къодыемэ дахэу къыддеӏэх, дахэу агъэкӏуатэ. Къуекъо Налбый фэгъэхьыгъэ зэӏукӏэм къекӏолӏэгъагъэхэм зэкӏэм шӏоигъоныгъитӏу зэдаштагъэ. Ахэр Къуекъо Налбый ыцӏэкӏэ Мыекъуапэ иурамхэм ащыщ еджэнхэу ыкӏи исаугъэт агъэуцунэу.